Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav coj peb los ncig saib ib tug me nyuam ntsuag nyuj mos xwb. Hnub nyoog tsuas li 3 xyoos ntau rau yuav nce rau 4 xyoos xwb. Nyob rau lub zos Paj Qhoom na, Paj Qhoom Thaj Coj na, xws li yog Paj Zeb Lauj tus na tus no. Coj peb los saib seb zoo cas. Tus peb pom kiag ntawm no tab tom noj zaub no ntag yom, yog Paj Zeb Lauj nyob rau hauv zos Paj Qhoom tus. Tus no yog me nyuam nyuj npab nas na, yog sab npab nas Mees Pham Xais los. Yog ib tug me nyuam nyuj kub kuj tuaj zoo thiab cuab xim kawg nkaus li qhov peb pom no thiab. Tseem yog me nyuam nyuj mos mos xwb, tseem tsis tau pom rau li thiab hais tias lub mos zoo li cas na cov no. Kub kuj tuaj cuab xim li qhov peb pom ntawm no, tam sim no kub kuj ntev thaj tsam yog qab kub tuaj li ib dos thiab ob nti peb nti na, nyob ntawm tus dos ntev dos luv. Cov no yog nto nto los lawm ib dos thiab ib xib tej ntawd na kub. Tab tom zoo nrau ntag. Ib tug me nyuam nyuj kuj tseem tsis tau rog thiab, rau qhov lub nyam no los zaub sab thawj tas lawm. Nyuam qhuav pib hlav li ib lub hlis no xwb ces zaub tseem tsis tau txaus pes tsawg thiab. Los tsis tas li ntawd los tus hlob no nws kuj yog ib tug laus thiab muaj hnub nyoog thiab ces de zaub pub tsis tshua txaus na, tsis muaj cov hluas pab pub no ces tus nyuj kuj tseem yuag li no xwb. Li qhov peb pom no, tsis tau rog kiag li. Zaub kuj pib los lawm thiab, cia seb ob peb lub hlis tom ntej no seb ho puas rog thiab, mam li update rau peb tau saib na. Yog leej twg ho nyiam raug no los yeej nug tau thiab na. Me nyuam nyuj kub zoo na, nyob rau hauv zos Paj Qhoom no na. Hauv paus kub kuj loj thiab na tus no, ntsis kub zuag kawg li tab sis mas hauv paus kub kuj loj lawm. Kub tseem plis tsis tau tas na tus no, kub tseem plis tas zog xwb. Nplooj kaum pias, nyuj nyiam noj tas zog li thiab. Twb tsuas tau cov tauj mos mos rau hauv no nws tseem tsis noj na, nws tseem luaj cov kaum pias no noj thiab. Muab cov nplooj kaum pias no rau ces nws tseem noj cov nplooj kaum pias. Peb ncig saib me ntsis seb ntab puas ncau li cas. Ntab kuj ncau me me thiab na, ntab tsaig no yom, ntab tsaig kuj ncau me me thiab. Lub yim phaj kub kuj nyob thaj tsam li, kuj nyob kiag qhov no yom, lub yim phaj kub nyob kiag qhov ntawm no. Saib lub yim duav na. Peb nce saib lub yim duav seb li cas. Tseem yuag yuag li qhov peb pom ntawm no xwb na, tsis muaj cov hluas pab pub thiab ces yuag yuag kawg li, tseem tsis tau rog li na. Lub yim duav nyob thaj tsam li ib do tawm me ntsis rau nram qab ntsov no na. Tseem tsis tau pom kev tseeb pes tsawg thiab, tab sis mas ntsia mas ntxim yog qhov hauv no lawm. Thaj tsam li ib do txhais me me na. Tsob noob nyuj no kuj yog ib tsob uas nyiam nrau kawg nkaus thiab. Cov tij los yog ib tsob no kiag xwb kuj muaj cov nrau zoo thiab nrau raug zoo los nqa zoo kawg nkaus thiab no nyob rau yav tag los. Niaj hnub no tseem tshuav ib tug nyob rau yav los xaus na uas yog cov no cov tij nrau zoo kawg thiab. Tus tij laug Vam Lis Lauj thiaj tau muab yuav los rau hauv zos no tab sis mas kuj ho tau muab faib rau tus hlob los hlob Paj Zeb no thiab. Ces kuj tu li no. Yav tas los kuj tsis tau muaj nkuaj dav nkuaj zoo thiab ces nyuam qhuav ua tau lub nkuaj tshiab no rau xwb. Noj zaub li no, saib noj zaub li no. Tseem kab kab lab yuag yuag no xwb. Zaub los no cia seb lub xya yim cuaj hli no seb puas rog na. Yog rog no tej zaum kuj yuav zoo nkauj dua qhov no thiab. Ab txheeb, ab txheeb, hauv paus kub loj na tus no. Ntsis kub zuag tab sis mas hauv paus kub loj na, kub tseem plis tas zaj tas zog li qhov peb pom no xwb. Kub tseem plis plis no xwb. Ab txheeb, kub plis plis no xwb ces tseem tsis tau ntev txaus thiab cov no. Coj peb los tsom thiab saib me ntsis me ntsis li no xwb na. Yim qhov ntswg zoo li kuj tsis muaj los yim pob muag, yim qhov muag tej no kuj tsis muaj thiab yom. Ho xub qwb no kuj pom tsis tseeb thiab. Sis mas hais txog kub xwb ces kuj tuaj cuab xis li qhov peb pom no na tsoom phooj ywg na. Coj peb los saib li no xwb yom.